Atu asegura seguransa ba labarik feto sira, liuliu iha área rurál, governu presiza harii eskola ensinu sekundária iha área rurál. Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, hato'o asuntu ne'e liga ho Loron Mundiál ba Labarik Feto, ne'ebé monu iha loron 11 fulan Outubru kada tinan. Tuir nia, ho distánsia eskola iha área rurál ne'ebé dook husi uma, seguransa ba labarik feto sira hasoru dezafiu boot, no situasaun ida-ne'e sai hanesan sasukat ida atu oinsá mak governu bele loke eskola sekundáriu besik sira-nia uma iha área rurais. Ha'u hanoin ida-ne'e responsabilidade la'ós governu nian de'it, mas seguransa ba labarik feto, liuliu bainhira sira bá eskola, é um desafio, tanba ha'u em conversas ne'ebé ha'u iha ho sira, ha'u deteta katak sira bá eskola dook tebes, liuliu ba sira ne'ebé iha ensinu sekundáriu, SMA, liuliu sira iha problema ida tanba distánsia dook tebes. Espera katak governu sei kria eskolas besik ba sira-nia uma, i ha'u hanoin bairru sira ne'ebé ke uluk hanoin halo ho MDG para agrupa, ha'u hanoin importante tebes ita iha programa hanesan ne'e para evita sira la'o mesak iha tempu kalan ou dadeer-saan sedu. Tanba iha violasoens ne'ebé ke akontese tanba falta de seguransa. Klaru katak seguransa la'ós de'it polísia, maibé a própria sosiedade ke tenke tau seguransa ba ita-nia oan sira. Liuliu ba sira jovens sira hanesan ne'e. É muito importante. No dala barak violasaun ne'ebé akontese ba labarik feto sira, liuliu iha área rurál, ne'e tanba distánsia eskola ne'ebé dook husi sira-nia hela-fatin. Nia rekoñese, klaru ke asegura seguransa la'ós de'it polísia, maibé a própria sosiedade mak tenke tau seguransa ba oan estudante sira, liuliu ba joven feto sira, ne'e importante tebes. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.